into endingazuyenza ukufihla amakhuba kulinywa okanye ndiqoshelise inkunkuma eveni kocango. Amabibi ndizawaveza pa abantu bayazi. Kwesi sikolo semva kwami iMandela High School silapha eCross Road ngaseKapa. Into eyenzekayo bekunziganeko ezine ezifihlwayo ukuba abantu bangazazi. I-Department of Education iconfirmile iyazibhanda. Okokuqala apha kukho isekhampani ye-construction eyokhaya iholo barojwa abasebenzi bathathelwe into zabo. Okwesibini kukho umfundi awayetsiba iciko kwixesha lesikolo waqhawukelwa ngumnwe ezivakalayo ukuthi lo mnwe uhlaliswe apha kwesi sikolo efrijini. Okwesithathu kukho izityholo zokuba ootitshala besesikolo abavani ngezikhundla, nto leyo ibangela okokuba bathengelane isigilamkhuba ngeenjongo zokubulalana. Okwesine kokugqibela kukho izityholo zokuba ootitshala okanye ootitshalakazi babelana ngesondo nabafundi. Isebe lezemfundo lithi liyaziphanda zone ezi zityholo. Bakuthi sisikolo sethu esi siyasithanda, kukho abafundi apha abantwana bethu efuneke bepasile apha. Oniphathele nqaku Sandiso Phaliso eCrossroads ngaseKapa.